Copyright disclaimer. Under Section 107 of the Copyright Act 1976, allowance is made for fair use for purposes such as criticism, comment, news reporting, scholarship, and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit, educational, or personal use tips the balance in favor of fair use. Mo foreign ya hin satro. Omo hai foreign ya hin wansuk manja ritino eme khe kwlwpai tongo. Norok omo khe hamya khe nugo si, nugo si tong. Norok si omo khe chumano hamya khe nugo hinkhe ba hamya ta hamya, norok ni mind si hamya hinkhe ba hamya khe nungnai ta. Nang nini bui nai wngkha hai diba na nailai ba bui jekhe phano chumui tong thung. Care si khai nale gan twi himwi thang phano nasi naijak ya nale. Ang kok samani khe omo hai si. Bui nono comment khai khe omo foreign hai khe de ma tongjak oro BCD te CD khe kaslai chumui tong hwnwi bui comment khai. Hwnkhe tabuk nwng bono sakha omo tai khe foreign hai khe kaslai rok ri rok BCD khe chum yani bagwi no chini Tripura o kwlwk pai tong bai. Hinkhe nwng kok saman khe omo hai se main hinkhe o dress rok si BCD khlai chumgrago nanggrago. Hai se bile, hai khe si kuchuk kanai. Main hinkhe langti, sipak nukjak, abong nukjak, khithama nukjak, main hinkhe bono si development khaina nanggrago. Hai khe si kwlwk ya khai kuchuk kate, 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 kate kalainai. Omo thai si de nwng ba? Foreign o thang nai di, develop kwbang nangjak, development wngjak, oro sini India, sini Tripura haiya. Haini bagwi borokni para hwnkhe, borokni desh hwnkhe, jephano chungwi hairigwi tongmagwi, tamani hwnba already develop wngjak, mungsani chinta wana kwrwi. Bo se oro Tripura o twma develop wngkha ba? Nwng khe first development o BCD chungmani bono se khlaigra Tripura o. Ha, first development khe sipak nukjak, sipak bebasa si development khlaigra nai, boni pore si joto kuchuk nai. First development khe nini khichlang nukjak, sikamo nukjak, abo nukjak, BCD, BCD, BCD. Bo taino de development khlaigra nai, hakhe de sini borok kuchuk kagra nai. Ha? Jodi si India Tripura o omo tai khe si BCD, BCD chum kha khe si kuchuk kanai phu. Development wngnai phu hwnkhe joto Tiprasa bwrwi rokno ha langti langta khe bwrwi rok bai si Tiprasa o. Hakhe hai si development wng thang hoi kuchuk kai thang hoi sini borok rok uff hai 5 crore, 6 crore, 10 crore, 80 crore ni malik sing hai aswk development, aswk development uff. Hormi hinkhe chwng tro hai gwnang ma swngnai ho. Nwng to jotoni sikang BCD khai phunuknai kan nwng jobo jotoni se nwng development wngnai rang. Nini video nai ang sai maka foreign o tongnai rok langti langti khe tongna bagwi BCD basra khe tongna bagwi si borok kuchuk kago. Dima khana. Khna di joto Tiprasa bwrwi rok boni kok nagwi khna ni sing khe joto langti langta khe BCD chungwi bwda chungwi khithama nukjak abo nukjak khe bazar rogo town rogo hai guri bai di. Ye kintu bono nuk phano chwla rok mungsa ma hoya thaisa phano. Kintu bo bono hwnkha khe sini borok kuchuk kai manglak. Haini bagwi je langti langta khe phunuk muchungnai phunuk di. Hai khe sini borok kuchuk kasinai phu foreign ni hai khe bo sa. E duniya o chwla rok kwrwi hwnkha hinkhe chwng bwrwi rok ekdom sadin si. O duniya o jodi se chwla kwrwi hwnkhe nwng le phatok bai yoi yoi de bwrwi sini khe bwsa achai rinai. Ha? Chwla rok kwrwi hwnkha hinkhe langti phano khabrumwi tongma khamung. Ang India sorkar tei Tripura sorkar no request khaijak please. O bwrwi no 10 din jora, khe 10 bosor jora, 1 bosor jora swk phano langti khe guri rogwi tongmani permission rwjak sidi. Bo aswk khe langti khe guri muchung ha, aswk khe ri kwrwi khe guri muchung ha. Bono mas kok sai tong sigo. Tama aswk ri kwrwi khe ba tongna muchung lang o bwrwi ba. Please. Ya, kisi sa phano nukjak kha ta. Omo no hamya hinwi wansuk ba. Are manwi tongma manwi omo tamo phikungo de rohoi ni bwskango khai khe video khainai ba. Omo hai khe khagwi norwi tonma khai hinkhe norwi tonwi nai hai khe video khai khamung. Norok si borok no hamya salamo. Norok tangwi ri chuma bai ba phatsa khe hinba. Omo norok chwla rok kwrwi hinkhe chwng duniya sadin si wngkhamung. Chwng bwrwi rok sadin si wngkhamung. Norok tongwi no e duniya hamya swnamjago. Norok chwla rok kwrwi hinkha hinkhe langti phano khabrumwi tongma khamung. Tini ni sini kebo nono hamya hwnliya, hai langti khe si video swnamwi post khai rw sidi. Ang nini sipak naina muchung nang mani ani lwi si tong dur tangjak tong si hai thembak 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 cha rwwi si post khai sidi.